Ini adalah salah satu resep minuman yang rutin saya konsumsi teman-teman ketika badan merasa lelah atau mau demam ya, atau mau sakit atau mau batuk pilek ya teman-teman. Ini resepnya mudah sekali, hanya air kelapa muda beserta kelapanya juga boleh, kemudian ditambahkan dengan madu mentah murni. Usahakan pakai yang mentah murni ya teman-teman, agar khasiatnya lebih mantap ya. Kalau masih bingung cari yang mentah murni, madunya boleh teman-teman pakai arsi ya, madu arsi, madu mentah murni asli. Kemudian biasanya saya tambahkan garam sedikit, kemudian saya minum teman-teman. Boleh dingin ataupun hangat. Kalau untuk batuk biasanya saya tambahkan parutan kencur teman-teman. Kencurnya cukup 1 ruas jari saja untuk 1 kelapa ya. Biasanya untuk batuk pilek saya hangatkan terlebih dahulu baru saya minum. Oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.